Mae gan Gofal Cymdeithasol Cymru lawer o wybodaeth ac adnoddau defnyddiol i gefnogi cyflogwyr gofal cymdeithasol. Ac mwyn eich helpu chi gael gafael ar bopeth sydd ei angen arnoch, rydyn ni wedi rhoi popeth mewn un lle ar dudalennau gwe Cynnig i Gyflogwyr. Mae'r Cynnig i Gyflogwyr yn ffordd hawdd i chi gael gafael ar wybodaeth hanfodol ac mae'r tudalennau gwe wedi ei rhannu yn 2 adran. Rheoleiddio yw'r adran gyntaf, ac rydyn ni wedi casglu adnoddau eich helpu chi ddiwallu eich anghenion rheoleiddio. Yma, gellir cael gafael ar y codau ymarfer proffesiynol i weithwyr a chyflogwyr gofal cymdeithasol. Mae rhain yn gosod y safonau i'r bobl sy'n gweithio maes gofal cymdeithasol ac yn allweddol wrth ddarparu gofal a chymorth da. Gallwch chi reoli eich cofrestriadau eich hunain a'ch staff drwy GCC ar-lein. Gallwch chi fynd at y gofrestr i wirio cofrestriad gweithiwr mwyn sicrhau eu bod nhw'n bodloni'r gofynion i weithio mewn gofal cymdeithasol yng Nghymru. Os ydych chi angen gwybodaeth am y broses addasrwydd i ymarfer, neu os hoffech chi wneud cyfeiriad, gallwch chi ffeindio popeth sydd ei hangen arnoch ar ein gwefan. Mae nifer o adnoddau ar gael i'ch helpu chi gefnogi eich gweithlu. Mae canllawiau am gymwysterau ar gyfer dysgwyr, rheolwyr a chyflogwyr ar gael a fydd yn eich helpu chi ar hyd eich taith. Mae gwybodaeth ddefnyddiol am sut i ddenu, recriwtio a chadw staff ym maes gofal cymdeithasol ar gael ar wefan Gofalwn Cymru. Mae yna hefyd borth swyddi lle gallwch chi hysbysebu swyddi gwag am ddim. Mae casgliad eang o wybodaeth a chefnogaeth ar lesiant, gan gynnwys adnoddau sy'n ymwneud â llesiant meddyliol, corfforol ac ariannol. Mae ein gwaith ni hefyd yn cynnwys eich helpu chi i wella eich gwasanaethau. Rydyn ni'n cynnal digwyddiadau a sesiynau hyfforddiant ar-lein ac wyneb yn wyneb ym mhob rhan o Gymru. Rydyn ni hefyd yn darparu adnoddau eich cynorthwyo chi a'ch staff i ddefnyddio'r Gymraeg yn y gweithle. Mae ein modiwlau e-ddysgu yn gallu eich helpu ddatblygu eich gwybodaeth am amryw o bynciau, gan gynnwys diogelu ac ymarfer sy'n seiliedig ar gryfderau. Mae gwefan y grŵp gwybodaeth yn fan lle gallwch chi edrych ar wahanol ddatblygiadau o ran ymchwil ac arloesi a chael gafael ar ddata gofal cymdeithasol. Gallwch chi sgwrsio â phobl o bob cwr o Gymru ar ein cymunedau ar-lein. Cipolwg o'r hyn rydyn ni'n ei gynnig yw hyn, rydyn ni'n ychwanegu mwy o adnoddau o hyd, felly cymerwch olwg ar ein wefan Gofal Cymdeithasol Cymru i ddysgu rhagor am ein cynnig i gyflogwyr. Dechreuwch chwilio heddiw mwyn darganfod sut y gallwn ni gefnogi eich gweithlu.